Lítið daginn í stríðinu. Það er ógætt að fá það strax. Það var senur síðast, lítur ekki hérna. Ekki upp á nöllið það, sko. Sem er í gangi. Það er alltaf rautt, sko. Get ekki að borta leik. Ekki að gera. Þið verður að kasta. Ég bara take finished. Þú veist ekki heimis ráttæking.
92. Nei, við erum vitlaust, þetta er vitlaust. Þetta er 33, 37. Alveg svo annars sko.
hérna og hérna erum við. Var hérna.
Valið byrjar að búla og búlu gengur gegn.
skutið.
Bókinni? Já. Beint í rúlið. Það fyrir rúlinu og síðan. Nei, það fyrir rúlinu. Og ég? Sjöfn og sex aftur.
Hij is dan wel afleggen. How is that?
76. 78 fyrir ekki. 74. Númer 46. fjóra, þá er þetta hitt þrefaldan átján kúl. Það er 20 fyrst, þá er 103 og getur við kvöld. Fór ég 20 Já, 20 fyrst. Ég er svona, þetta er bara æfing svo. Já, þetta er sko 119
129 og 123. Já, það var alltaf. Alltaf 19 breyst. Þannig að þá getur við klárað, þú veist, í 20. Já. En það er spila. Það kom nýsblað á leikir. Það var bara hörkuleikur.
fór.